Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-anr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-anr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-anr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer hawr-eu Yeqsur Kali-euq garkawv mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr hawr-eu Yeqsur Kali, Kali laer aer-eu dawqtsuif-aq, tsaqtsov-awr cirlaef-eu laer aermawf mae. Ircuf shawr naeq-eu Yorhaq sarkir kamq kamq-aer aer-eu, Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer yaf Kali-awr nae, aqyawf-euq khoertav jawrgar ngar yamawr-euq ma laer aer-eu mae. Yorhaq tsawrhaq tiqdeuq-anr ircuf shawr naeqluf ngae, khoerdeuq tsawrhaq nar, Yeqsur khawf lawrbaq-anr oe ur-awr, Yorhaq nae ircuf bi shawr naeq-euq mae. Aqyawf guiqlanq sharluf ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer aqyawf-euq khoertav yaf Kali-euq mae. Mqpaw nae tersar manr dovlef-awr aer-eu, Nawr-aq, ngar yawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma laer aer-eu tersar-anr, khoergar jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf yagaq-eu mae. Yeqsur-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, Yawrdaq lawrbaq-anr nae ghoflar ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr bawrtsanq bawrdanr-anr 40 nan byanni sheuqghae-euq mae. Khoerngae, Yeqsur naef Saqdaq nae murjur jur gar yadaq-eu mae. 40 nan 40 mir lafkhoer tiqjeq-iq maqjaq maqdawr ni jawr khawf, khawq maqmaeq-a. Ircuf khawf maqmaeq lar-aq, 40 nan 40 mir dzeur-ir ngae, aqyawf khawf maeqlar, ircuf maeqlar-euq mae. Teungae, naef Saqdaq lar-awr, Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur mar-iq, khaqlo teudeuq-anr kaqmur pyeuflar-awq laer aernaeq-awr, kaqmur bipyeuf lar-awr nae ja-awq tawr laer aer gar, Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Jarlif lafkhoer aer-eu, jaq-eu jeq baqdanae taef-aer tsawrhaq yadaef maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq baqdanae yadaef-eu taefmae. Tsawrhaq daef mirnae yajaq-eu taefmae. Jaq-eu mirnae yadaef-eu maqngeur-a. Jarlif lafkhoer hawngae, heulof-aer mawrlar-eu mae. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, jaq-eu mirnae yadaef-eu lawnmr-aq, smrmuiq smrbaw suiter lor deuq tsawrhaq tiqnan smq byawr taef-aer maqngeur-eu, tiqnan aryar byawr jaq ni khawf jav mae. Teudeuq tiqjawr-iq shir paq-aer maqghae, tiqjawr-iq mawq-ir paq-aer maqghae-ar. Smrmuiq zaq tiqnan tserbyawr jaq nya-eu mirnae, maqshir ni daefnya-eu maqngeur-ar. Irsaqyaq tiqnan tiqbyawr taef-aer jaq nya-eu mirnae, maqdaef nya-aer yashir-eu maqngeur-ar. Tsawrhaqzaq-anr zir bif-awr bidaef bijawr-eu ghaq Miqyaer taefmae. Teumirnae tsawrhaq yawdaef daef-eu heu huiqdzaeq-eu jeq-aq, zir-anr taf-eu mae. Yeqsur 40 nan 40 mir tiqjeq maqjaq maqdawr-aer jawr-awr, 40 nan 40 mir dzeur-ir-awr, khoershawr mirtsa hawr-eu jaq-eu dawr-eu mae. Yeqsur-euq khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer hawr-eu baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, aqyawf mirtsaq khoertav daefle-awr jawrluf ngae, aqyawf doe doe-aer can ngae, aqcawq-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu uqtaf, naef nae khaeqnaeq khavnaeq-eu deuq-anr nargawr bi taqler-awr, shir-euq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawr mae. Teumirnae, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bimaeq-eu laer, aqyawf ngaq-anr cir shaevdav naeqlaf-eu mae. Paftawf taq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-awr, myavbaef deuq myavnuiv mawrlarni bikhaeq bikhav-eu deuq, yabuq yalaw-ir ni dawqtsaf dawqjawr mr-eu gharduq, aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae laer aer-eu mae. Yeqsur-aq, naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer naeq-anr taedov nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq nawmaf jawrgar keuvle-euq mae laer aer-eu mae. Yeqsur-aq, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr aqyawf-euq zir lawr-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 14, yawhuiq 9 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, aqyawf-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, marbyawf tiqpawf-iq maqbaw-eu aqyawf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Aqyawf-euq shiq-aq, nawmaf-euq shirnya-eu nuima lafkhoer anr-eu banq-eu muiv-eu deuq-anr tsiqshawr naeq-awr, daefluf-eu Miqyaer-euq gharduq mrnya sharnya ni janrnaeq laf-euq mae. Yeqsur-aq, ngaq-euq zaqyo ma laer baoq huiq-eu lafkhoer Miqyaer panmaeq naeq laf-euq mae. Aqjox-aer panmaeq naeqlaf ta laer aernar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae Yeqsur aqyawf shir-eu gar bi ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur-aq, aqdui-euq Sanqpaq Kali mae. Teumirnae Miqyaer Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq lof-aer, aqdui-euq lafkhoer khawf Miqyaer-euq yawsanr jawr nar, aqdui-euq shirnya-eu ghawrmawr heu-anr khawf bi ghofdaef lar taef-a. Miqyaer-aq, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr khoerlof-aer jan-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq iqbax pyaeq-eu gharduq Kali kamq shir-euq mae. Aqdui-anr Miqyaer jawrgar sheuqkhof lef nyani, yawtsaq yawdawr ghaq maqtsaq maqdawr-eu aqdui tsawrhaqzaq-eu gharduq kamq shir-euq mae. Aqyawf shir-euq khawf, Yawsanr Miqyaer baqdanae ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-anr maqciq khof davlef-eu minav-aer, Yeqsur muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, aqyawf nae tserdov taq-euq ghaqkhaer deuq-anr dawq bif ya-eu mae. Aqyawf kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqyawfmaf siqduq lar nyani, aqyawf aqyawfmaf-anr ghawqmya jeq janrmaeq naeq mr maeqnaeq-eu mae. 40 nan lafkhoer zaqlanr deuq-anr aqyawf-euq ghawrmawr bimawr-awr, Miqyaer uvlanr-eu garkawv jamaeq naeq-eu mae. Yeqsur nae aqdui-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bifnaeq laf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 26, yawhuiq 15 yawnyir 26, Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq cawba-eu ghaq ngar nawmaf jawrgar bi oe ma. Aqyawf-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Aqyawf oekeuv nar, aqyawf-aq, ngaq-euq garkawv sarkir kamq taef-a. Ngar ghofler-eu-aq, nawmaf-euq gharduq muiqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqghofler nar, cawba-eu ghaq nawmaf jawrgar maqoe-a. Teumirnae, ngar ghofler-awr cawba-eu ghaq nawmaf jawrgar bi oe ma laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur ghofdaef lar-awr, zaqlanr deuq jawrgar ir ngae, aqyawfmaf-euq khoertav saf baw-awr aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awq laer aernaeq-eu mae. Yeqsur-aq, kamq shir ghaq-awr ghofdaef lar-awr, Miqyaer-euq armar paw nuiler-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq armar paw aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bif ma laer Aqda Miqyaer nae dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer, aqyawf-anr bif-eu mae. Nymq-mr aqdui yagaq yamawr luf-eu lof-aer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav aqyawf saevdav naeqlaf-euq mae. Yeqsur mq khoertav ghofdav le jawr-euq taf nar, ghaqkhaer deuq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-awr, nuima khaqduq ni taq-awr Miqyaer-euq gar mr-euq mae. Kalizaq armur bae-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 41, yawhuiq 2 yawnyir 41-anr hawsher, Beqdeqgordeq bawq-iq ghae ngae, tsawrhaq ghawqmyani uiqlar-euq mae. Beqtuvluv aqyawfmaf-anr maeqnaeq ngae, narhaq geuf-awr janlar-awr ircuf shawr-euq deuq 3000 ghaq byan-eu mae. Aqyawfmaf-euq armur-anr gawfler-eu mae. Ghaqkhaer deuq naeq-aer Miqyaer Yawsanr jawr-awr gar mr-eu mirnae, Kalizaq myaqlar duidui-eu mae. Tiq ghaq sair tiq ghaq-anr ghoeghoe-aer Kali-anr jan-eu deuq bimyaqlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur yawsanr lafkhoer Aqnaqni-anr bimawr-awr aernaeq-eu, Aqnaqni-or, tur-awr Yurdav-euq irkanr Daqsuv meuq-anr jawr-eu Sawrluv-anr haw-ir-awq. Aqyawf guiqlanq sharluf mae. Aqyawf nawr oe-awr guiqlanq sharnaeq-awr, myavnuiv mawrlar-euq gar yamawr-euq mae. Teumirnae, ir-awr sharnaeq ir-awq laer aernaeq-awr, Aqnaqnir ir-awr Sawrluv-euq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq ngae, myavnuiv mawrlar-euq mae. Khoertaf nar, Sawrluv Kalizaq geuflar-awr, Miqyaer-euq gar aqcawq navmaqtser yawkhav-aer mr-euq mae. Sawrluv Miqyaer-euq gar mrni, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Sawrluv Kalizaq geuflar-awr, Miqyaer-euq gar aqcawq navmaqtser yawkhav-aer mr-euq mae. Sawrluv Miqyaer-euq gar mrni, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Sawrluv-anr tserdov-euq mae. Aqdir-awq, Kalizaq armur lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq hawr-eu maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq ghawqmya ghaq jawr-eu mae. Aqyawfmaf uiqler-awr guiqlanq sharluf ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar bimr-eu lof-aer Baqnaqbar khawr-eu Sawrluv mrni, aqyawfnyaf-anr ngaq-euq gharduq bijawr laer aernaeq-eu mirnae, aqyawfmaf aqyawfnyaf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-awr, Miqyaer gar bimr-euq mae. Aqyawfnyaf-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar bimr-euq lof-aer mr-ir-eu laer dov-ir-awr, Seqlurgir meuq-anr ir-awr, Gurbaqlur irjawrlanr-anr lawqjeq ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Kalizaq armur dzoeqdzaq mr gar hawpir luf-eu mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 21 hawr-eu 22, yawhuiq 2 yawnyir 21 hawr-eu 22 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq lafkhoer nymr nymr lan tiq khmq-anr tiq khmq cafler luf mae. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer yawmuiq yawshawr uqduq tanqnymr nymrma pyeuflarni, nymr khoer nymr huiqlar luf mae. Miqyaer jawr-eu nymr pyeuflarni, aqyawf-aq, Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer aqdui-anr khawf aqcawq naeq-aer tiqkawv lof-aer Kali lafkhoer bigawq anrluf-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 28 lafkhoer, Pawrluv Erpersu meuq-anr jawr-eu aqyuif geuf-eu deuq-anr maeqnaeq-eu mae. Nawmaf yawmuiq-aer yanr yanr-aer yawdaef daef-awr, yawr yawrmaf dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer bosav naeq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq armaf armur-anr bidzaq bidawr-eu laer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr haw-eu pyav-eu deuq bigeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq siq nae armaf armur khoer-anr yeur taq-euq mae. Kalizaq deuq-euq lafkhoer kuflar nyani, aqcawq-euq gharduq gar mrnya lar nyani, Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlar nyani, aqyawf lafsawq ghawqmya jeq biflaf-eu mae. Lafsawq khoerdeuq-aq, Kalizaq tiq ghaq-anr tiqjeq-aer bif-awr gar bimr-euq mae. Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf-eu lof-aer, aqdui yataq-euq lafsawq deuq beugar mae. Tiq ghaq tiqjeq mrnya-eu lafsawq, Miqyaer tiq ghaq-anr tiqjeq bif-eu mae. Tiq ghaq-anr maeq-eu paw lafsawq bif, tiq ghaq-anr cawba-eu paw lafsawq bif, tiq ghaq-anr mrjaq khawf dawr-eu paw lafsawq bif, tiq ghaq-anr pyurshuir pov-eu yawbym paw lafsawq bif-eu mae. Smr kuir aqkuir smq kuir lof-aer, tiq ghaq tiq kuir nawqtaeq yif-awr, muiya yawhuiq bafdav-awr cafdzaq nya-eu lof-aer, Miqyaer Kalizaq armur lafkhoer gar tiq ghaq-anr tiqjeq bif-awr, Kali-euq ghawrmawr huiqlarni bi yawf taeqtaq-awr, Kalizaq armur bihuiqlar-euq mae. Heulof-aer mae. Aqcawq-euq gharduq gardanr coeqni byacaevni tiq ghaq-anr tiqjeq bif-awr bimr-eu mae. Tiq ghaq ngaeqnya tmr nya-eu paw, tiq ghaq-anr jan if nya-eu paw, tiq ghaq-anr nargawr lavsav nya-eu paw, tiq ghaq-anr khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu paw, tiq ghaq-anr dawqmaeq maeq nya-eu paw, tiq ghaq-anr dawqtsuif yurdov nya-eu paw, tiq ghaq-anr dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq ngaeq-aer jaceuq nya-eu paw lafsawq bif-eu mae. Miqyaer Yawsanr Kalizaq yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq khavbaev bidarni lafsawq bif-eu mae. Teulof-aer tiq ghaq tiqjeq dzaq paw bimr-awr, Kalizaq tiq ghaq tirghaq nuima tafni cawba-eu mae. Heulof-aer mae. Ghawrmawr-euq arsaer deuq maqpyav maqsav-ir-aer tiqsaer-anr tiqsaer sharnoeq-awr cawba nyani, Miqyaer ghawrmawr-anr bicof taf ngae, arsaer yawnawq deuq-anr khanqsaer bijav dzaeq-eu mae. Arsaer tiqsaer yadaq nar, yawqsaer navluf cawdaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqsaer navluf tiqsaer tirsaer-anr coftaf taq-eu mirnae, arsaer tiqsaer khanqsaer ya nar, arsaer dawqtawvluf laqkhaq caw caer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Kali-euq ghawrmawr pyeuf mae. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Kali-euq ghawrmawr lafkhoer cofcaf taq-euq arsaer deuq pyeuf-eu mae. Ghawrmawr tiq mawr-anr arsaer ghawqmyani cof mae. Aerkhawf, tiqsaer tirsaer gar mr-eu maqdur-a. Teulof-aer durni, Miqyaer tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr guiqlanq bif-eu lof-aer, tiq ghaq tiqjeq yataq-euq lafsawq beu-eu lof-aer, tiq ghaq tiqjeq bimr-eu beugar mae. Aerkhawf, Kali-anr jan-eu tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali lafkhoer ghawrmawr tiq mawr-anr tafluf mae. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Kali-euq ghawrmawr-anr cofcaf luf-eu arsaer tiqsaer tirsaer pyeuf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Kali-euq ghawrmawr-euq arsaer tiq ghaq tiqsaer pyeuf-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-awr, tiq ghaq tirghaq yaghoer yagaq mae. Nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu, ghoer-eu gaq-eu, heu smr jeq jav mae. Heu smr jeq lafkhoer huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Khoermirnae, Kali baqdanae ghaqkhav lar-eu jeq khawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae nuima sharlar-eu jeq khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer cawqcawq-eu jeq, aqcawq-euq gharduq sharnoeq-awr ghawqshaq gaq-eu jeq, heudeuq nawmaf-euq lafkhoer anr nar, ngar laqkhaq caer mir-a laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Nawmaf nuima tiqsiq taef-aer, ghoer-eu gaq-eu tiqjeq taef-aer, nuinoeq nuidur khawf tiqjeq taef-aer taq-awq. Yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu navmaqtser, nuinanq nuiyu anr-awr, aqcawq-anr gaq-awr taqhuiq dzaeq-awq. Yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu jeq-anr khawf sharnoeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaq-eu lof-aer, yawqha-euq ghawrmawr lafkhoer tsof-eu aqshaer tiqshaer nar nar, yawqsaer navluf nargar dur-eu lof-aer, Kalizaq tiq ghaq mrlaeq nar, yawqghaq navluf khanqsaer maqjav daq yaga-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nae yawqha-anr bif-eu lafsawq yataq-eu lof-aer, yawqghaq navluf yawmuiq-aer ymq ghae-awq de. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser tavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawrya maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq. Ngaq-euq kaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq kawv, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Ngaq-anr yawcawba naeqlaf.